Felix. 5:30 na ng hapon. Bye, friend. May ano? Baka ba biglang mag-ano? Tricycle. Baby girl. Ayan. Kita na nila. Babay ka na. Babay ka na sa baby girl. Kiss ko na, papa. Dahan lang ka. Takot naman yun. Ay! Ano ba yan? Oh my goodness. Nakakaano. Okay, dapat di ka na doon nag-park. Bye-bye. Ano pa? Ha? Chinek mo kung gagana yan. Ito? Pwede mo ibalik ito pag ano. Ta. Sa. Felix eh. Tataw. Ay, super pagod. Oh, careful. Stand up, stand up. Come, mama, come. Ouch. Kiss your ouch. Kuya Stan, hayaan mo muna siya, Stan. Sundan mo lang po. Tatart. Tart. Yung anak mo makabangga doon pa. Ha? Ang kulit-kulit mo. Tart. Si Felix. Oh my God. Stan, masubsob! Ang kulit-kulit ng bata. Diyos ko, Lord God. Ayan, kinarga na ni Papa. Tuwa-tuwa talaga siya pag ganyan, ano? Start.